Sebelum nonton video ini, jangan lupa untuk subscribe. Oke, pemirsa, ado ka makan kolak tompek Tek Neng. Kolak labu untuak pangontuik, pemirsa. Angek, pemirsa. Oke, pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tako makan kolak, pemirsa, kini makan pical lai, pemirsa. Masih di tompek Tek Neng nan tako, pemirsa. Posisi yang sama. Posisi yang samo, koordinat yang samo, pical. Oke, pemirsa, check it out. Wih, lo coliak sampai, coliak deh, pemirsa, pical ya, ha. Wih. Manjijik seleo deh, pemirsa. Selero. Deh. Coliak mau, pemirsa. Coliak kunyek awak deh, pemirsa, gua. Raso kacangnyo, pemirsa, lobak e. Jo daun limau e taso, pemirsa. Ndeh. Lomak boneh, pemirsa. Cayo, cubo kamari. Tompek Tek Neng. Rupo Mak Kuniak tapi jalan, pemirsa. Raso bisa, bisa podeh. Manih, sadang elok podeh. Podeh boneh bisa juo. Selero-selero patah. Nan selero-selero patah. Kamari lah, pemirsa. Maknyus. Tondeh, pemirsa.